Dewi. Dewi. Oi, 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 Dewi. Langngere'ja, oi. Oi. Siapa ki? Bisa kenal. Apa? Akkulleki siasseng. Ah? Tongolona, boy, assiasseng. Apa artinya anjo? Apa kenal? Oce, siapa namamu? Mauka kenalan denganmu. Kalau belum ada cowokmu, saya pa pendamping hidupmu. Boleh toh, boleh toh. Iya. Pendamping. Makkalaja deh. Ai cowok, kita salah sangkaki. Saya janda enam anakku, yang bungsu kelas 6 mi, yang tua ya baru tamat. Iya taua, kancanna tannang rupanna, tapi annami ana'na. Iami anakku makkala. Ngapa kana kero sesseng siagang nakke? Isseng jakka? Tenanami anjo kuissengki doe pura sesseng. Oh, ero' ki ngisseng arengku. Inai? Nakke ana'na Kak Pak Gio. Oh, Pak Gio. Iye, namaku Elli G Sukarma. Itu, ta'gana arenna. Tapi saya ingin bertanya. Apa yang ingin kau tanyakan? Yang tua ya tammapai. Tammaki menjadi polisi. Ih, nia' anatta polisi, Bu? Iya, ngapai ka? Nia'mo polisi anakku. Tena nia' kukarang bawang ja. Siapa tahu, toh? Tolong maafkanlah diriku kalau begitu accandana. Patutki kapang ri anakku. Ada tembakna natilangki. Nakke maeki, apa naje'ne' ma'lampa sekarang? Kan iya, kenal sekarang. Iya, iya, parri-parri ya. Nia' kukaluppai. Iya, iya, nia' kurangi. Anrinni maki ngadanga carita. Iya, iya, terima kasih banyak. Kusseng begitu kalenta. Kenapa kena? Oh, anrinni ki, nakke mari. Tena kulari, tena ja. Kenapa nakke lari tu, anrinni ki, mai. Maki, boy, maki. Dadah. Oh. Sallangku maraenanta. Bura'ne balla'. Oh, ballorang. Oh, cewek, siapa namamu? Mauka kenalan denganmu. Kalau belum ada cowokmu, saya pa pendamping hidupmu. Woi, battu sedere. Oh, nia' maki sare? Nia' ma'. Tidak kapok ya? Ai cowok, kita salah sangkaki. Saya janda enam anakku. Yang bungsu kelas 6 mi. Yang tua ya baru tamat. Perlu Anda tahu, saya janda. Dan suami saya masih hidup. Oh, tena. Oh, pa'buno-buno kutayanganne. Tena. Janda tapi janda bisa, teh, janda mati. Oh, kammanjo. Ero'na manna bosarra' kalenna kana janda, ye. Kupauang jaki janda enam anakku. Ngapa eroki atau mauki? Tapi saya ingin bertanya. Apa yang ingin kau tanyakan? Yang tua ya kenapa? Tammaki menjadi polisi. Polisi, Bu. Pokoknya apa ya, canda, Ma. Langkah 1000. Wah, balloranna. Tolong maafkanlah diriku kalau begitu accanda, Ma. Takut tika pandianakku, ada tembakna natilang. Pammopporanga, Budi, pammopporanga. Battu ko mandanni ka, kole sandalku. Iya, iya, iya. Tena,